Hi people, hi people, hi people. Good evening, everyone. Good evening, good evening. How you guys doing? I greet you all according to your time. I welcome you all back again to this page. Guys, please help me share this video, like this video, follow this page for more updates. In this page, we do a lot of things here. We do a lot of blogging things and everything. So, guys, you all know say earlier on, you all know say earlier on, I did a video about John Osagie. We talk about John Osagie earlier on, and I promise you guys that I will be back around 8:30. Is it 8:30? Yes. Because I go drop my brother for airport. So, based on say I promise you guys, I just, okay, make I just come online. Please, help me share this video, guys. Please. Okay. So, John Osagie, I want just go 1 minute, guys. Okay. Make a quick play some audio about John Osagie. If you see the topic wey I put here, I said, John Osagie really a bad husband to Winifred. Oh, happy weekend, my darling. How you doing, my darling? Good evening. Welcome. Happy weekend, darling. Saze, do. You're welcome, sir. So I said, John Osagie na really a bad husband to Winifred. Many people talk say why John Osagie dey always dey comment, dey talk about her ex-wife. Sorry, I say her ex-wife. Winifred never come out, come talk about John Osagie. According to some people, they talk say make John move on. Make John go look for another woman. Some people get angry. While some say it's good to just talk am out. As for me, it's good make John pour out his anger. Okay, if you dey Oyibo land or if you have issue or you get problem, whatever, you go meet Oyibo man or Oyibo woman. If you dey cry, they will not stop you not to cry. They will allow you to cry. They will give you a tissue. After you don cry finish, they go ask you, "Do you need a cup of tea or coffee?" Na so Oyibo people be. Okay? They will never stop you not to cry. Because you cry, it's like you dey cry out things wey dey your belle, you cry and come out. Just the same thing you talk. So things wey dey your belle, you dey talk am come out. E no mean say you still have a feeling for that person. No. Na wetin you and that person don have for each other, that connection still dey there that time. So you come remember that thing, say this person, ah, uwa mi no ume eh, uwa mi no ume eh, egeni ya lele ha. No be say you wan go back to that person, but you remember that bad thing that person did to you. So you decide to, you know, to talk it out. E no mean say you are going back to that person. So my people, make we just dey play some audio wey John Osagie take talk today. The reason why John talk today na because of some yeye people wey dey mock people with pikin. They say John Osagie ex-wife don born. I no know. I no dey there. They come attach that Winifred with pikin. Say na Winifred na him born the boy. Say she don born. They come dey mock John, dey go up and down. Na him make John come out today. And there's one yeye guy wey talk say John na Ipo, that John cannot, you know, pregnant a woman. So that boy, sha, I sorry for you, I sorry for you, sha. So my people, as I dey talk, make we dey play wetin John talk today, okay? We reach Pastor Emmanuel house. that evening after we don enjoy. Okay, make una wait. Let me take it back again. For estate, please buy land from us. I don sell many land through that girl. On this Christmas day, I carry 100,000. I dash the girl. She can go and confirm me from her. Blessing Agbe. She also married now. That 100,000 naira wey I send give a worker wey don help me with so many resources. Omo, if I tell you wetin this babe do me that day, if I tell you this, wetin person wey dey speak in tongue, blah, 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 oh, robo, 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 shiki, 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 oh, koko. If I tell you, I went to visit one brother, Emmanuel, Pastor Emmanuel. I talked with facts. I never told him that day. Emmanuel, let me show you. Emmanuel in Toronto. Emmanuel. Wait, my people, make una help me share this video now. Make una put love and like now. Okay. You want to marry woman wey go kill you. Hey. Many men are in prison. They See, for this life, no be always women dey enter domestic marriage o. Some men dey suffer for the hands of women o. When Winifred dey claim say she na pastor, abi she na prophet, abi she na angel of God, abi e na, I no understand how I want to call this lady. Okay? Winifred father na pastor. Pastor daughter na im she be. Na Winifred mama na be the problem of Winifred. Winifred use Dion Osagie and dump Dion Osagie. Dion Osagie just see Winifred. Oh, get bono for four. Oh, see fine girl wey dey speak English, English. See fine girl wey dey speak in tongue, in tongue, in tongue. Na him Dion Osagie take marry. Hey, Dion Osagie! Omo dey date, eh, e no date Winifred for long. I mean 3 months. I mean 6 months. I mean 1 year friendship. Dion Osagie no date Winifred for 1 year. Dion Osagie just jump into marriage. My people, my brothers and sisters, if you live in abroad, marry woman wey dey abroad. If you are a man, marry ashawo. I'm telling you, marry ashawo. Ashawo go understand your life. Ashawo understand the hardship wey dey Europe. Ashawo understand say e no easy for abroad. Una wey go comot for Europe wan go marry senti senti for Nigeria. Osagie o go make una know say there are many women in Nigeria, they are not saint, they are evil. Osagie leave America, wonder. America is the greatest country in the whole world. You go see black America, you go see white America, you go see Africa people that came from Africa that live in America. Osagie leave all the old women, different shape, different fine girls, single girls dey there, single mothers dey there. Osagie leave, e run comot go Nigeria. Winifred use Osagie im mama. Winifred mama use Osagie, dem dump Osagie. You, Winnie, Winnie. Winnie, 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 Winnie. He use this guy. You know say Osagie get hot temper, but Osagie get good heart. Osagie have a heart of gold. Let's be honest. Me, if I see person wey have good heart, I dey know am without say I never come close to you. I know who have a good heart. Because me get good heart. Me mama me ehosi. Osagie have a heart of gold. Osagie go sell car. Winifred papa wey be pastor. You see am so, all this fake pastor. Iya boom be with Nigeria. That is why God don't even answer Nigerians. God turn the back in that, God turn it back away for that country, Nigeria, because there are too many evil in that country, in that land. Evil pastors, ashawo pastor, there are too many for that land, Nigeria. That is why God Almighty turn his back against Nigeria. If you look at now, people wey dey go church na dey get evil mind pass those wey dey serve juju. Wey dey serve juju. Wey dey serve juju, wey dey friend, wa mi o, eh? We are me no we, we. I beg my people, please help me share this video, guys. Help me share. I mean you, I greet you, my darling. God bless you. Not get out of it. Pastor Emmanuel in Toronto, if you know him, you can go and verify with him. I don't have his. I want to show you guys so that you guys know that I'm not bullshitting. This man just want to leave Nigeria. It's not in our law. Thank you. E no dey love, oh, my sister. No love. He want to leave Nigeria. He don't even have love for Dion. Winifred, you no first see Dion say Dion na bad man. Dion no get character. Dion na yahoo yahoo, yo ma, yo ma, yo ma, yo ma, na Dion be. Why do you involve yourself into Dion? You made this young man to love you, eh? Do everything for you. At the end, you say, "Who are you?" I beg go. Your eye dey abroad, pass your pikin. Pass your pikin wey her eye dey obodo, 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 pass your pikin. No God, ashawo no ya we we bu. Ashawo, ashawo, ashi wele wele. Ogwala ashawo, ashawo no ya we we bu. Pastor pikin. Soon life. How you pastor? Even juju people pikin better person now. Wey claim say una be pastor or pastor pikin. Our ashawo, yeye people. Okay, I don't have it here. But the man analyze the Pastor John, speak out, my darling. Toronto, I went to visit Pastor Emmanuel in Toronto on Christmas or New Year's Eve. On my way there, I was chatting with my staff. I wanted to celebrate Christmas with her. I wanted to let her know that I appreciate everything she did for God Sent Foundation and myself, helping me advertise my works. And through her, I sold a lot of plots. I said, "Okay, here's 100,000 naira bonus to use to celebrate." Oh, more. Who said me I send that money? We reached Pastor Emmanuel house that evening. After we don enjoy, we don do say, omo, as I dey comot for the Emmanuel house, snow dey fall for Canada. One small car wey I buy, wey I dey use, na Maleke wife. My people, this Canada so, na after that fight, oh, after that fight, when I see for social media, wey Winifred come say, "He beat me, he beat me." Ogbele wa o, ogbele wa o, oja beya gbele wa, osun abeye me o, osun yeme ko, osun yeme o. Na him Joe dey talk about so. That means na plan work for her to go to Canada to do that video and carry that video go show Canadian people wey she take eat adoro. A pastor wife, a pastor daughter lie to Canadian government wey she dey adoro, hey, hey, adoro house. Who dey lie? Pastor pikin. If me, wey be normal human being, I came to this country, I lie to the white people in the airports. You wey be pastor pikin, go see lie. Ha ha. Na the same thing na e carry me and you, man. Na the same thing na e rob me and you. A pastor wife, a pastor pikin go dey lie to Canadian government. Hey, hey. So that time, so Dion and this girl don quarrel, don do that fight oh, before she went to Canada, and Dion also went back again to Canada. We all saw it on this social media. Dion, continue. Send me the car. Maleke wife that was living in Canada, Toronto. I say, as I dey drive the car, quarrel don start. Wetin I, big, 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 so you send that money. Why would you do that? Jesus, oh God, you send 100,000. You didn't send my mom 100,000. This is your mom I put on a salary. Oh. This is your mom I started the business for. Oh. This is your mom I pay her rent. Ìyá lu ẹdí o, ìyá lu ẹ o, ìyá lu ẹdí o. Ìyá lu ẹdí o, ìyá lu ẹgbẹ́ o. Bí ebi ní fresh family, ìyá lu ẹ. Because Dion no get mama for Nigeria, e no get papa for Nigeria. No, Dion family no dey Nigeria. Ah, ìyá lu ẹ, ìyá kí ọ́fíìsì yọ̀ ọ̀hún. Hey, mother-in-law. Mother-in-law, you Dion o. Dion dey give am money every month. Dion give am business. Dion dey buy am clothes. Oh, mother-in-law don dey Dion wa o. Amare o. Justice for Dion Osagie. Yes o, justice for Dion Osagie o. Me na woman support man and woman for this, all this domestic something o. Hey, oh, ya finish Dion, ya ma kyo fisi your own salo boy, ya mo je ah. If you do, wa finish Dion, no, wa to support Dion, no. Ya finish Dion, ya ma kyo fisi Dion. Oh, we need for the week, yeah. Hey, Pastor, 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 Pastor Winifred, na so you be. Hey, hey, fie gume, wa gume fie o. Wa gume fie ne Dion o. Hey, oh. Eye Dion quiet be o, baba. Dion give somebody 100,000 naira. Winifred say, "Marababa makase, ba, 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 ba." How can you give somebody money? Where's my mother money? Hey! Greedy, greedy human being. Why Dion do visa for her? Now I not be your wife before, my sister. Hey! Oh God, oh, omo, the phone wey I dey use, wetin pay me pass that thing for life, no dey. The phone wey I dey use to dey make my money, my ex carry the phone, throway am for inside snow. Oh, Bukutu. For highway, I dey drive. Pastor Emmanuel, I never told you this. If you are watching it, Oh. The very day I came to your house was the day the drama of my life started. Are you with me? I'm telling you guys this not to mock anybody, but I want people to learn from my story, my successful story and my bad story. That's what makes me a man. Yes. I cannot come out and say, "Ah, me, they not considering me." Oh. No. Use your story of life to teach people how to be better. Omo, that 100,000 naira wey I send give that young lady, Oh. Who work so hard for me. My woman then carry my phone, throway am. Phone wey I take dey do everything, my bank account, everything, throway am for snow. Oh. Omo. After I throw the phone, I come go turn around, dey try for night around 9 p.m. Come dey try find the phone because snow too high now. I no fit see am. I let it go. As we dey go again, Una say Dion na bad person. If Dion na very wicked man wey dey beat woman, shebi Dion for beat that girl. Shebi Dion for beat that girl. That phone wey Winifred go throw away so, e break am o. Na him Dion take dey do everything, business o, online banking o, everything about Dion dey that phone. Why Dion no beat am? If na some men, they go give am dirty slap. Who waza? Iya we Ebony akati nesef. Iya ya te Ebony that Ebony jere nege. But Dion no beat am o. Dion no beat Winifred o. Gwa we Dion ema. Dion your boy to the pepe pepe pepe. No, e Dion ma. E Dion ma gbe. He pray no wan me better woman or marry eh. Just dey pray make woman or man love you for who you are. No be wetin dem go benefit for you. Okay, na it be everybody prayer. God, give me a man that will love me for who I am. That is it. Okay? There's some people they go do ashawo. Man wey get money go go see them for ashawo quarter. God go put that man, make that man go that ashawo joint that day. That, because na God don destiny am say that man must go marry that woman. Comot that woman for that place. Many, many women don see man through ashawo quarter. Am I lying, my people? Am I lying? Okay, I'm not lying. You call yourself, oh, big, big, you. Now, some women, they abuse man, oh. The time they come, that video they do 5 years ago, me personally, I will go Ayilala, go sue Ayilala put. Okay. My own say, just born, oh, marriage not be certificate. Okay, okay. On a good day, me, I will personally go sue Ayilala put. You stab me with a knife, all framed, all packaged. Una hear am? That video wey come out how many years ago wey say he beat me, he slap me, he carry enemy knife, he man beat me or gbenewa. All na frame o. Okay, no. E no happen. Dion say he go swear put Ayelala put. If na truth, he wey be Dion really do am. Una see? Wa dame hoa. Wa re eguo. Wa dege na gbon wo ma e. Wa dege na gbon we Edion ye, that we Edion ye emeje with Nigeria. Emeje no ti be ije Winifred. Obokin pastor. Hell. Just to use me as a political asylum where they wanted to go. Una hear am? To use Dion for asylum. They carry that video. Say, na my husband want to buy me, or take be me wa, he want buy me. Now I run for Nigeria. Now that video they do, somebody tell am say, do am like this, do am like this. If not, hey, Canada, inyari ebe wen. Inyari ebe wen, they will not give you docu o. You must package come. Una see say pastor pikin dey lie. Una see, who, in fact, who dey go that man church? Wako o. Hey. Come on, say they drag go that day. Bring, bring, take it easy now. Hey, God, God, thank you for my life. When I saw this babe open car door, she want drag come out with that car. I go that prison now. Okay. People say, na genocide. Na bitter. Past experience. Maybe come Canada, come do this thing. The babe open door of car. She want jump come out. Can you imagine? Moving vehicle. Omo, God, thank you. Omo, a big shout out to Taye Omoriyi. Una hear am? Mrs. Ojo, Mrs. Una hear am? That girl, be as John dey drive motorway o. The girl for the vaccination, e men no ro egbe, mami water, ogbanje. E men ti ya mogun yo wun. E men ti ya mogun yo wun, e Winifred. E be man yo open door. Make she jump out the way. Hey, John, e bo ma wa o. John o, don buy people, buy person pikin. John go for dey prison now. Maybe 40 years in jail. Airline, you know now, not be Canada, America. The jail, e dey long, long, ta, ta, ta. America jail no get day and night o. Na only UK jail get day and night. UK dey count the day, day and night. America, dey one day na one day. I make 2 day wo. I make 3 day wo. Una see? Dion, God love you o. God love you so much. She's aware of the whole situation. When I got home, it was big old drama again. I had to call some friend, "Calm down now. You calm down. This never reach to quarrel. I no dey Nigeria. Now help I help the babe." Problem upon problem. Just pray not to be with a person who does not understand that giving is a lifestyle. Just pray not to marry a woman who will not understand that, look, we have to help each other. We really, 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 really have to help each other. Because at the end of the day, it is that little good we do for each other that's going to move us forward tomorrow. I can proudly say that I contributed to the growth of the Asaba family because I was the person who took my ex-wife to America for the very first time. A lot of people think because you speak all those their fucking English, oh, yeah, yeah, this in America, she for good lie. She never left Benin. Her first passport, Nigerian passport, was made by me. I was the one that did visa for her to go to America for our honeymoon. So when the visa wan expire, when the visa wan expire, na so this babe come find out say, "Abi this guy no wan go live for America." Maybe she married me with the intention of going to America to live. Una see gold digger. Hey, Winifred the gold digger o. Winifred the gold digger o. Iye Winifred the gold digger. I no talk am. I no tell una say na because of America wonder na Winifred marry John Osagie. E matter. Make una come see gold digger. Hey, gold digger, wa doge gold digger o. Hey! Winifred marry Dion because of America. No love. A love him aro. Una hear am for Dion mouth. Una don hear am for Dion mouth. Say no love. When this summer come expire, hey, hey, na Winifred shen character we okome. E boy na we ipa we Nigeria rea. We ipa we Nigeria rea. Oye pastor no gwale we bono ojo. Winifred, why you no look for madam? We go carry you go abroad. You go pay am with your toto. Oh, wadame oh, lafina menoje oh. Oh, Edo, Edo, Edo ni mose, walare, walare, walare. Justice for Dion Osagie. Eh, Winifred, wahala je keke nuje. You must laje, my sister. Eh, Winnie, Winnie, you must come out oh. You must come out oh. They say you don born. Good luck to you. A big, massive congratulations to you. I wish you a big congratulations. If na truth oh, something na lie, something na truth. Am I no ihin wo? Osawese. But wetin you do this, my brother? God go visit you. I don't know. But few months after the visa, one, like 2 months now, 2 years visa they give her. We go America, I take her to Dallas, Houston, San Antonio, took her everywhere. Oh, one way where. That's what expire. If I want travel, I no see her passport. I say, ah, babe, how far? Your document no dey, say it's with my mom. Go and get it. You go bring am. Another is with my mom. If we don quarrel small, you don run go our mama house. I say, ah, no be one day. And I tell her true life story, so, you know, I didn't mean to bring it here, but it's so important that people hear me out, and I'm not asking for her to come back. I would never date any woman like her. God forbid. One day, any small quarrel, if we just argue small, you don go mama house for Ogbo, house where I dey pay rent for. No be one day, I go the house. Na Dion even dey pay rent. Eh, Dion, my brother, you have finished well. You like your office, you were my brother, man. Eh, go no more jab Mariana, eh, boy, my brother. God will favor you. God will give you your heart desire. Any small thing, ma. Oh, odoga kuma pa, me gi sati zozo pa, era me bo wa ye do pa, bro, bro, bro. Odoga kuma pa, na even different be. I go the house, you know, they sleep inside the house for night. I remove the generator wire. I just say, the 1 week pass. Christmas, that thing even happen. Hey, God, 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 why? Hey, God. Ew. Hey, shit. Ew. Oh, yeah, go out for. Deal with God, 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 why, why, why? Shit, shit. Oh, yeah, them your bar. Oh, yeah, them your something, wow. I'm with God, God, why, why? People like Dion, when they talk, comment, they will say na Dion be bad person. People like Winifred, green snake, green snake, na she be. Awe egwa, awe egwa. Iya ga uwe mi. If they do you something, my brother, my sister, you go run. Ule, you go borrow leg. You could have tried a little bit more to play the role of a responsibility husband. He was a little bit carried away by his playboy lifestyle. And you know say Dion na person wey like play, play style. No be say he was carried away, because if Dion not ready to marry, he no go marry. He go still dey do play, play. Why he no marry some beautiful ladies in America? Maybe as he just see, we are here, a winnie winnie. Oh, onama Mose, onama Zebo, onama Ije school. Oh yeah, now, oh yeah, make her marry. Winifred and Dion no date for long. Sometimes, my people, it's good to also date a man for long, at least 1 year before marriage. At that time, you go still know that man a little bit of his character. If you go fit cope, if you marry am. No just marry a man within like 3 months, 4 months. No. At the end, if you don marry finish, you consider man character. So Winifred and Dion, yeah, man date, they no date for long. Na it cause the problem. If they dated for long, I'm not sure say Winifred go marry Dion. Maybe that time, Winnie will know say, okay, Dion character no match her own. He no want Dion. Abi, because they not dated for long. He no want date it, rushy, rushy marry. Pe, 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 po, pe, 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 po. Na he cause this. And again, he papa he call a pastor. What about pastor? You see? Go on, brother. They dey sleep for inside house. And this girl, because the girl car wey I buy for her, all those big Toyota Camry, small girl wey I wan make madam. It's also my fault, guys. I will tell you why. Now I go remove the generator. I go the house, enter the compound. I see say that they listen, that they hear, I dey hear sound for inside the room. So I know say that this house and generator dey on. I go remove the wire of the generator. As I come out, they want the generator. Na so I take enter the house. Wetin dey do you? We get quarrel. You come, na so I take am go as that day. E never reach 1 week again. That time they don dey plan how they wan take japa. E never reach 1 week again. Now they take arrange another thing again. Before you know, he stabbed me. God, I say, which kind of matter be this? It is my fault because as a person who is exposed, I no suppose go dey marry small girl wey just comot from college. Yeah. As an exposed person, you should learn from me. If you are living in America, you are living in Europe, please marry in Europe. It is better to marry a prostitute than marry a woman who does not have IQ, who have never experienced the No be affect us now. I say if you dey abroad, marry for abroad. If you like, that woman na ashawo, ashawo understand abroad life. That you go marry a woman. Let me tell you guys, this story, now this one a true life story, yeah. This guy comot for abroad, go Nigeria, go marry a woman. You all know say abroad sometimes they dey share, maybe like three boys go rent full house, maybe three boys go rent three bedroom flat, as a flat house or flats. Okay, they go dey share kitchen and bathroom together. This man decide say make he go marry for Nigeria, my people. Now he run o, go marry. And that girl, at that time, that this guy rent big apartment for this girl, buy this girl a car, and this girl dey do madam for Nigeria, say my husband or my fiancé dey abroad. You all know the way African people IQ be. So my people, after some like maybe 2, 3 years, the guy decides, okay, me I carry the woman come. Now I carry the woman come o. Oh boy, no be small thing o. If na see problem, that girl say, one room. Na one room that girl come dey tell the boy say na one room you go dey stay for abroad. Now that guy come say yes, make we first manage am first. After like 3, 4 months, I'll go rent big house. Na quarrel take start. But if na abroad you take marry, that girl will understand abroad life say you rent a room, you share apartments, you share kitchen, you share toilets. Abroad ladies, they understand because they know say e no easy. African women will not understand. They feel say abroad na second heaven wey they never enter. Omo easy even now. Abroad not easy. E no easy. John prefer to marry small pikin for Nigeria. I'm telling you, thinking say they go fit control them. You can never control small. Now small pikin na him wise pass you wey be old woman. Arewa. And even that package you wait, he beat me, he beat me. Na lie. Winifred, ọmọ tó, oh, Winifred. Yeah, man, you are idiot. Oh, you are idiot, man. Oh, you are idiot. You are idiot, man. Winifred. Indonesia wa hue. Culture, the lifestyle of Europe, or how people live here. Do you know that I was living in Nigeria? I was paying bills in Canada. Do you think it's a joke? Ita. Ona obokeka. Iye ni, iye wuni for ojo da obo ne Dion. Ah, na obokeka. Iye ni, iye wuni fe do da bonujo. Ekele sajo no ate do pati. Do da bonujo ne Dion. Eh? Eh? So the time wey Winifred still go Canada, my people, wey say he beat me, he beat me. Dion dey Nigeria, still dey send Winifred money, take dey pay rent. Ah, Winifred, why? Why na? Oh, Jimmy. Oja Mage. Oh, Sarah William, how you doing, my darling? Winnie did not love Osaige. She was just looking for opportunity to go to Canada. Wetane Mimi. Malue Dion, malue, lue, lue, lue. Hey, Dion na yahoo yahoo boy. Hey, Dion be like all those Jamaica wey be yahoo yahoo. Yo, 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 life na Dion dey live. Yeah, my wallet phone up, come here, come here, buy your la moto. Support, I cannot do it alone. How about to say, Mister, I cannot do it alone. Obele gwale, cannot get me daily bread or where I cannot do it alone. Dion na yahoo yahoo. Oh, Winifred. Oh, no, na. Anyway, buena, Emma, kuwe kishwe. Oh, walwe buena. Oh, wa mie we mie je no mina ne. Oh, ewi edo wa la re o. Oh. I beg, but you dey work now. Try to dey support yourself now. No, that's not how it's done. Go and verify. Adesuwa in Toronto. Adesuwa in Toronto can verify how much thousands of dollars I sent to her. Adesuwa in Toronto. Adesuwa in Toronto, la dia o. Dion go dey send money, go dey through Adesuwa, go dey give you wife for Canada, make dey pay rent, dey chop. Winifred, you get mind like this. Ah, you no love this boy. Eluwa je, wani weirdo. Eluwa, ah, man. See Pastor Pikin wey dey speak in tongue. Dey say mara, papa, makas. Make una run for this Holy Mary, Holy Mary, Mother of God, Jesus name, name, wale ni yeye ma. Before they go buy you, you no go know ye ma. Ye ma. Ye ma. Who is my friend? Go verify. Dion too trust the girl, and any man may dey think say woman for Naija na better pass na the one, yeah, the one wey dey abroad. Thousands of dollars I sent to her. Oh. I beg you. Oh, wa beg you, omiene. Okpera miegbe, okpera miene ti gun, the next thing, okay, onu la Dion, wa beg you, ye ti gun, beg you. You know say that guy, that man don see for life. Oh, wa beg you. Oh. Oh, Winifred, Eruje, Eruweje, all the chemical na ya bole gbe na Winifred and you taste am. Winifred, abeg, give me, which cream you dey use? Abeg, come tell us the chemical bishi, a chemical body bishi bishi. Oye, pastor no pichi pichi. Oye, pastor no bole gbe. So people don't know our story, but we have to continue to use ourselves to teach other people. Key story is that men, if you are living in Europe, marry a woman who lives in Europe. It's a big step to failure if you live in Europe. Go, if you live in America, you say, "Ah, I wan go marry for Nigeria." Before, maybe good, but now, 99% of women in Nigeria get four boyfriend. 99% of women in Nigeria have four boy or five boyfriend. The very day I engaged Winifred, I did not know. I was not living in Nigeria. A guy called me. I've never met him. They called my phone. My cousin, a man Success, was with me. The very day I engaged her, This story na to play. The guy called, I don't know his name. I've never met him before. I didn't know. Called me, say, "Ha, that's my woman. Oh, I engaged her before." I said, "Are you serious?" I took the matter to the dad. I went to Apostle Charles Asabo, who is a pastor in Sapele Road. And I told him, "Epa, this is what I'm hearing, oh, that your daughter," the man said, "No, I don't know." Na ashawo gold digger that he Dion go marry. Una hear am? Say after he don engage, he travel. A guy call am, tell am say that woman na him woman o, he don fit engage am. Hey, Winifred, ashawo, ashawo ma. Oh, why do you come upstairs now? Ah, who the name? I don't know him. I don't know him. I've not heard. I said, "Okay, no problem." I had to let it go because I heard from the dad. Part of the reason why I had a failed relationship was also the pastor, because he gave me a 90 days. He said, "My son, you are living in America. If you don't marry my daughter in 90 days," after our introduction, he said, Ijele. Dion marriage na 90 days o. 90 days, that is about 3 months. 90 days, 3, 30, 36. 90 days. Then papa tell am say, "You must marry my pikin, marry my pikin within 90 days. You don't live in Nigeria, you live in America." Una see say na condition under if Dion dey pressure. They give am pressure say you must marry. 90 days na they give am. Yo. Dion trusted that man as a pastor. He believes, okay, na pastor pikin na him wan marry. And the girl no go fuck up. Na he take marry am. And pastor give am 90 days. Pressure o. Hey! Relationship was also the pastor, because he gave me a 90 days. He said, "My son, you are living in America. If you don't marry my daughter in 90 days," after our introduction, he said, "No way." Because I wanted to do the introduction, still try to get to know her, see the kind of woman she is, and we'll go from there. But the guy said, the pastor say, "90 days or no marriage." Yo. Charlie, I said, "Okay, man of God, you know, you'll be able to do this for me and help me guide my wife." Let me change it now. Only what your ex-wife did, you never talked about. Yeah, I mean, I have my flaws. I have my flaws. I'm not saying that I was a perfect guy, but you know, a man will always be a man. That is why it's called a relationship, right? My flaws, you are supposed to overlook my flaws. And especially when you are a prayer warrior, because, so let me finish the story of the Epa. Apostle Charles Asabo gave me a 90 days ultimatum to marry the daughter. Maybe if I had waited, get to know her, you know, and see her attitude, because we never really lived together when I met her. I went to do a business in the man's house, and the man introduced me to two of his daughters, Winifred and the sister Wendy, and we started talking. I had no mindset to say, "I want to date this small girl." Now, as a bad guy, who all of us be, 1 year they come from America, we dey chat, I dey chat with two of them. He say, "Ah, my phone is bad, I need the phone." Now I take buy iPhone. As me, I give the girl. As I give the girl iPhone, as I dey comot that day, I see say the Orobo message, I say, "Okay, mo just, you know," that is it start. What I'm trying to say is that, please, friends, men and women watching me from around the world, it is important that we get to know the kind of persons we are getting in a relationship with. If you are not a pastor, please do not marry a Mama G.O. Period. My lifestyle is different. I love entertainment. I love to travel. Then I go and marry a person. Na pastor na introduce two of his daughter to Dion Osagie. You can imagine. Pastor saw Dion as a young guy who came from America, who have ambition, who have money, who have business. Pastor then decide to introduce his two of his daughter to Dion Osagie, which they come exchange number. Una hear am so? Una hear am say pastor na him introduce Dion to his children, and Dion now decide to choose one, which is Winnie Winnie. Winnie, Winnie no zelebo. Hey! Jesus, my sister, nobody dey pressure anybody o. Na Dion go find woman for Naija. Now Naija babe don show am pepper. Inside house, who like the setting is not gonna work. It's not gonna work. I want you to use my failure as an example for you to better yourself. I want you to use my success as an example for you to better yourself. Because people will talk about online that, oh, Dion Osagie, leave your relationship out of social media, leave your family out of social media. No, it's wrong mindset. It's not helping us. If something bad happened to you, tell the world. One person can learn from it. If good thing happened to you, tell the world. Another person can learn from it. Wagino tata. Ekiri gome wado. Wagino tata. I'm having the best time of my life. Peace is all I need. Sarah, no be say Dion no fall in love with her. You know, the friendship was very quick, and Dion now fall in wrong. Dion now fall in love with the wrong person. Dion fall in love with the wrong person. You see am so? So, Winifred lifestyle is different for Dion lifestyle. So these two people can never match. A match irọ́. So you have to marry a person who have a little bit IQ of yours. If you go marry somebody wey dey opposite you, my sister, forget. That marriage go break. That marriage no go last. You must marry person wey still dey a little bit life of your life. Winifred dey do Christian, dey do munye munye, while Dion dey do yao yao. Yao yao, today let's go to club, let's go and drink, let's go and dance, let's go, you know, let's go and enjoy, let's just, you know, have the good time. No, life na one. We don't have two life. If you die tomorrow now, you don finish o. Na your friends or family members go help you eat your money. Na that kind life na im Dion dey live. I eat today, that is it. I enjoy my life. I go to club, I drink, you know. But why Winnie Winnie O is different. Jennifer, my sister, marriage na compromise. Okay, compromise. You can have all the money in the world and you don't have peace at home, you are stupid. You can have all the money at home. If you are going home, your mind will shake like me before. When I will go Toronto, I will go hang out with my friends. If I dey go house, my mind will shake. Ah, quarrel wan start o, because I go out. No, that's not what you need. You need a woman that will understand that a man is going to be a man. A man has his responsibility. A man is going to take care of his friends. A man is going to hang out. A man is going to travel. A man is sometimes going to cheat. Accept it. A man is sometimes going to cheat. All you women who watching me now, your man cheats. Believe me or not. Me, my advice una, me, my advice una, fear women, make dem, okay, fear women wey dey quiet, because such women go fit kpai you. Exactly. Dion, men dey cheat, but no be all men. Now, you know, you can just, you no fit just say all men dey cheat. No, no be all. You know, but it take the grace of God to see the ones wey e no dey cheat. So no be all men dey cheat, my brother. Okay? But maybe you may go and cheat, you know, with your wife. I don't know. At my age, at 40, I have not met a man who have not cheated. At 40, I have not met a man who have not cheated. Your husband is cheating on you. Your boyfriend is cheating on you. Hey, even your wife is cheating on you. You don't even know. Oh, this one na true life story o. Your wife is maybe cheating on you and you don't know it. Oh, Edion ni. Okay, let's read some comments. Oh. Say na because e dey knack Blessing, na make I fight you. It's not because e dey knack Blessing. Okay. Okay, let's read some comment here. My people. Please, please, with all due respect, I don't want anybody insulting my ex. I still respect her and respect her wishes. She is not a bad person. We have to get that fact straight. She is not a bad person. She's just a different kind of person and lack understanding. She's a daddy's girl. A girl, you know, that daddy gave everything. A girl that daddy took to school on the car. She not experienced the streets the way we experience the streets. The good thing is I did not fake my lifestyle before I met her. Everything I'm doing today is what I was doing. John, John not confused. That was when I started the Heritage Event Center in Benin. So I was already into entertainment. I was already into empowerment before she met me. So no be say I marry her, I come dey change. No, it wasn't like that. Even before we got married, the dad called prayer for my head. They have like a prayer father. They went to meet the prayer father, prayed over my head, say, "Is this marriage going to work?" They say, "Yes, it will work. This is the man." I be God, I don't know whether God no answer their prayer or I don't know. Okay, let's start. I don laugh for my people. Before Dion go marry, Papa, even the pastor, still get, you know, overseer pastor now, you know, the general overseer, according to all those pastor, whatever. They go do prayer, oh, my people. Dion say they pray. This marriage go work. They say it go work. Dion say maybe God no answer their prayer. Ekata, iwe Dion, yao yao Dion, he. Dion na yao yao boy. Like, yo, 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 bonnet Dion be. People like that, like, they don't keep something in their hearts. He keep him in mind, you know. My people. Hey, man, life is so Yo, I don laugh, sit down. I don laugh, sit down for ground. To hate yourself. Don't use your current situation to hate yourself, guys. I am contented with my current situation. Dion Osagie, do make you born. Dion Osagie, do make you born. No be somebody born at 40, die at 41. No be person born at 30. Somebody, a man marry at 25, born at 30, born all the children wey you want, come die at 40. Yes, it dey happen. Of course, now. You can have a baby early and die before you reach my age. But I get life. Tomorrow is so bright. To that lucky woman who will finally be my woman, congratulations in advance. Dion say he dey look for wife. If you guys have a woman for Dion, you guys can introduce a woman to him. According to her, he need a wife. Okay? Bonnie, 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 let me tell you, pikin, I am momo Jamie. I am momo Jamie. I will more beer. Umo beer do, umo beer do. Omo e na ya gbo maka. Umo beer do, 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 umo beer. According to Dion, you fit born before 40, before 50 something or 60, you kpemene. Life is more important. Your life is important. Pikin dey okay o. Pikin good. What about Oyibo wey get money? They decide not to have children. They decide not to have children. But since wey, according to the information, wey they say Winifred don born, come see people dey mock Dion. Hey, Dion Eke winner. Dion Bola no dey work again. Can you guys just imagine wetin dey come out for some people mouth? Very wicked people. Who tell una? Who tell una? Maybe God no want. Maybe Dion and Osagie, they are not match to be. They are not match to be to have children. If they are match to be to have children, trust me, as Dion give am to Winifred for 1 month, 2 months, pikin go enter. She go born. But according to wetin I hear, they say Winifred dey take this thing, that thing not to get belle. Winifred dey take am. That means Winifred no like Dion. He no love Dion. He just use him to benefit he whatever. Take go America. They talk say he beat me, he beat me, he beat me. To carry that video, go America, go to eat Aduro. Dion Bola dey work. So Dion no wan rush into marriage. Okay? wey never ready to marry. As I see dey e high, maybe in the next 5 years, but not now. Exactly, exactly, my sister. Thank you, ma. Dion, don't rush into marriage. Take your time, enjoy yourself. Riagbon hwore hwore. Dion, wonu riagbon, kabo riagbon, my brother, nuke ya marry. We no wan hear second one again. E do me like this. Oh, that woman a bad woman, a bad woman. We no wan hear that. First eat your life. By the time you don eat life finish, you know, eko wey vone, your belle don full. You come decide to marry. You are a young girl, 40, abi 41 years now. So still give your time, yourself at least 4 years, 5 years. Make am marry at the age of 50, 55. So far you get money to marry that woman wey you want. When you have money, trust me, women go follow you. Go and look Regina Daniel today, wey marry old man. Go see small girl wey get fine fine breast. See fine fine breast. Na him Edion wan dey carry like mango, dey lick, mwah, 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 dey suck every night. Edion of 67 years old man, na dey suck Regina Daniel mango every night. Go see mango wey she get for chest. Because the man get money, abi na e take marry small small girl. Make your money, my brother, enjoy yourself. Enjoy yourself. No rush for marriage. When you have money, 20 women go dey line. Dey line like this. Go say this. Forget. So just take your time. Marriage, you know, bye. Pikin wey never born tomorrow now, e go still come this earth, come marry. Marriage no dey leave men. Na only women go say, "Oh, you are married, oh, you are married, oh." Finish. So take your time, my brother. Don't rush. Don't rush into marriage. No let any woman use you again. Do wetin you wan do. Fuck you wan fuck you. Fuck anything fuckable. Okay? Fuck anything fuckable. And just move on with your life. Winifred don born, na you e born. Wey God, wey your time go don still reach, you go still born your own, my brother Dion. Ege anybody mock you well, ege anybody intimidate you well with children. Children are for God. Okay, na God dey give children, no be man. Men are just nothing. They can laugh, they can mock anybody. If your time don come, God go give you your pikin. They have mocked me several times on this social media. When my time come, wetin happen? God shock all my enemy. He talk say, "I go prepare your table for where your enemy dey." Na so God take talk am for Bible. Go and read your Bible very well. Okay, so forget about e don born o, I never born. You go still born your pikin. Oh, we well no. Na Winifred born o, born her o. Na pikin, oh, gwe dia eni Jesu. Okay, wey your time go still come, my brother, you go still born your own in Jesus' name. Okay, so don't be so like, oh my God, oh no. Una wey dey mock Dion, make una take una time o, before the thunder of God go come visit una, because una own don dey too much, eh? Eh? Wa ufa, wa ma je, momo ya moko ma, eh, manu wa, eh? Eh, manu wa, wa take una time, eh? My people, na so, Madam Dion sha. To that lucky woman of God, woman of understanding, woman of love, who will see me for who I am, who will see my heart, who will not judge me by my flaws. Congratulations, because I'm going to love you like mad. I want to love you. Eh? Baddest, you play too much. I mean, matter of fact, a lot of women call me with all kinds of messages. Matter of fact, a lot of women send me nude. Matter of fact, a lot of women want to pay me to be with them. Matter of fact, a lot of women just want us to have a baby. But that is not about that. I did not grow up in a family that have a baby here, have a baby there. I want to be in your life. I want to be a father. I want to be the man that take our children to a trip. To born dey easy now. Even in the worst case scenario, a man who has money can have as many children as you want. There's technology. Exactly. Everything. Worst case scenario, be too bad. Yes, exactly. IVF is an option. Yes. Ine Edo na example to we all Africa. Ine Edo no carry pikin for her womb. E pay. Today, Ine Edo, she's a mother. Today, they are calling her Mama Light. Mama Light, na be the name of her daughter, Light. Nothing wey doctor no fit do nowadays. They do anything. Anything wey you have your money, ma. If I want that, I can afford it. I can say, you know what? This week, you, Cynthia, you, Sophia, you, Osarugwe, you, four of you guys, I want give una one pikin. It's possible, but that's not the goal. That's not my. I want to be in my children's life, and you can tell my quality as a father, the way I've been able to raise Osamudiame alone. You can tell the quality of Dion Osagie before I talk again. If I not give me sound, I no dey talk. Igwa. Igwa. Do una see Osamudiame? No be Dion born am. That guy, that small girl, a boy, wey Dion go pick for street. Dion pick that boy for street wey the boy dey beg. The day wey I saw that boy, e be like say na Dion na him born am. That boy come have a face like Dion. I come say, Jesus, if Dion no tell anybody say no be him born this pikin, then they go say na lie, na Dion born am. That boy come even have a face like Dion. Eh? Na say na wow. Na say Dion, go do DNA. Maybe na you go give me. Go give the boy mama just na belle. You no know. You know? So my people, Na you dey watch me, no? Make I no play this thing pass here. We don hear everything wey we wan hear. This message goes to men and women. Leave there now. Stop. So this message goes to men and women wey dey decide to go to Africa to go and marry. Bro, don't go to Nigeria, Africa to go and marry. Marry where you dey. Marry in the country where you are living. Those women go understand the level of, you know, wetin dey happen for the country. If you be woman wey dey go Africa go marry, many women don go marry for Africa. They go bring the men come abroad. At the end, the men go come stay for 1, 2, 3 years. The men go come leave them. The men go leave them. Sister, marry man wey dey here. Marry man wey dey here. No go Africa again. E no dey make sense. Marry for here, abeg. Okay, abeg, marry for here. Okay, this Dion own, e teach many men lesson. Some men wey dey hear Dion, dey watch Dion, they dey pick one or two things for Dion talk. Una argue, ma forget. Who wan laugh you? Who wan mock you? Who you better pass? Kere kere oya masebe. Oya kere kere oya mase, my people. I mean, one phone na. Na small small na we take better pass each other for this life. When it comes to marriage, you cannot predict it. You can never predict marriage. So as for me, marriage is not do or die. If e no work, you are free to walk away. But wetin me dey talk, Winifred use Dion. He use him to gain wetin he wants. Abroad dey the girl eye. Ọmọ te ariewebo no ya gwale madam, no ọmọ ariewebo no ya bashawo no hwane madam. Na he decide to marry young guy wey come from America. Eh? And that Winnie father come give Dion 90 days. You know that you don't live in Nigeria, you know, you America based, you know, after the engagement, come and marry my daughter. I give you 90 days. You can just imagine. Rush, rush, rush. Rush, rush, rush. Oya marry. Dion, oya marry. Rush, rush, rush. Oya marry. Well, Dion, anyway, I will not blame you. Because you be young guy. Okay? So next time now your eye don open and I say, marry for abroad. No go marry for Nigeria again. May God bless you and give you your heart desire. May God go give you the woman wey go love you for who you are. God go bring that woman for you. By the time you don dey reach 50, Dion, you go come change. Nobody wey no dey change. By the time Dion don reach 50, Dion go come relax. Although me, I go club, bet me, Dion egbe dey when I club. If you tell Dion say, where you club, where now club, yeah, I no dey go club, yare, I tire. People like Dion, they go come tire of going to club. They go tire of going to party. Wey the time go don come. Right now, na e time. You have to enjoy. Enjoy yourself, my brother. Hear me, I'm a hear me. I'm a enjoy, my brother. Like me, I enjoy well, well. I enjoy my life before I marry. Go and ask. If me hear me, if me wan do birthday party as a young girl, I dey carry all. I dey carry all that time. In fact, I dey cut crowds. I enjoy myself to the moon before I marry. I don enter Owozuo. And today I marry the best man so far. So I enjoy myself. So that is why I talk say I understand Dion life. The kind of life wey Dion dey live, now dey live that time. About me to just go enjoy, live life, go party, buy clothes, buy shoe, yemi yebe. Forget about tomorrow. Na be my life that time. So e no mean say Dion no come change tomorrow wey na so so club, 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 buying drink, dey smoke. No, e go still change. Wey the time don come. Okay? Dion, my brother, I wish you all the best. You go marry. You go marry the best man. I say the best man. You go marry the best woman. The woman wey go love you, wey go understand you, wey go respect you, wey go have patience with you. Na im God go give you because you have a heart of gold. You have good heart. You have good mind to help people. If Dion can carry pikin wey e no born to those Amudiame is calling him daddy. Come on now. Come on. Come on, trust me. Trust me. Let's go. You know, talk, let's say if Dion come born finish, na him Dion no come see, na him Dion no come be the best father to your own pikin. Hey, why na why me? So my people, make I leave now for now. It's 10 o'clock. So may God, Dion, I beg you, just enjoy yourself. Okay, you are a good man. You know, you don achieve good things for your life. And if you marry tomorrow, no woman go suffer. So far, make that woman just understand the kind of person wey you be. The marry club, the marry enjoy. Come back home, drink, eat, sleep. Na so life be. Come dey disturb your brain. Boy, stress it, boy. Yeah, no, you don't need it. We don't need that for life. Let's be honest to ourselves. Mama need the just live your life the way it is. This life no get part two. Wow, Hubana, you are gone. You are finished. You are finished. Na wetin you eat for your belle, na go carry you go where you go go tomorrow. So my people, I beg, na so I talk and reach for now. Thanks, guys, for watching. I remain your humble girl. Please share this video, follow this page for more updates. God bless you guys for watching. I remain your humble girl, Jennifer. See you again on my next broadcast. Good night. Bye, everyone. God bless you.